Яқты эзләп, күккә бақтым, яқты нурдар инмәне. Ергә бақтым, ер ҡараңғы күҙ сәскәләр күрмәне. Шунда минән көлдө йондоҙ, көлдө ай күктән ҡарап. Ни ғазаплайҙар мине, унһыҙ ҙа йән күктән кабап. Урғылып ҡайнап сыға күкрәк төбөмдән утлығым. Күкрәгемә сәнсәләр миллион зәһәрле уҡ менән. Һинде ай бикерләнеп, кірпек тә ҡаҡмай көлмә әле. Кил, төш урыныма, шунда танырһың донъяны. Дәрестәремде матлыҡ ҡылып, вә башҡа әллә ниндәй эштәр менән мәшғүл үткәрмәксе булған 4 айым ял итеп кенә ҡалды. Мин ҡап тип ауыҙ астым да ҡалдым. Инде ҡайтырға ла күп ҡалманы. Мин теләгәнсә булһа, сентябрҙың 20-нән ҡалмай китәм ала ҡуша. Ғәлиәлә 15 сентябрҙа имтихан. 22-һендә дәрестәр башлансаҡ, шуға күрә ашығам. Үҙ теләгемсә булһа, ҡайтырға 16 көн, таң атһа 15 көн, яғни ярты ғына ай ҡалды инде. 15 көндән һуң тағы көндәр тыуыр, әммә Дүсанбай ауылында мин булмам. Ҡаҙаҡтар мулабыҙ фәлән ине, төгән ине тип һөйләшеп ултырҙар, әммә 15 көндән һуң мин булмам. Газеталар аҙна һайын килеп торор, ләкин уларҙы тәүәл уҡыусы булмаҫ. Сөнки ул саҡта мин булмам. Ана, әрі қарай баба. Балалар, бәрімізді жазамыз. Сәлима келді. Үт Сәлима, неге кешіктің? Анам маған дәрістер үшін ақшам жоқ деді де, мына 4 картопты шешге жіберді. Кеде ғой, ақшасын жоқ. Тыныш балалар, анам дұрыс істеген. Менің көптен бері картоп жегенім жоқ. Қазір мен әрбір картоп үшін дұға оқимын. Алла бізді естіді де, сізге ақша жібереді. Рахмет апай, жібергенсің 4 картопты. Тәрбиелеп өсіре көр 4 балаңды. Батыр ұлдар, сұлы қыздар өскеннен соң, таң қалдырсын айналаны, көп адамды. Балаларға теше көрмеңіз. Жүр бері. Керек емес. Жүр. Керек емес дедім емес пе? Мен саған қазір сыбағаңды беремін. Беремін ғой. Алма сыбағаңды. Кеуін жерледі де, қарыз туралы мүлде ұмытты. Есіңде болсын. Мен қарызды мүлде кешірмеймін. Есіңде болсын. Кечей жолдан. Сізде қарызыңызға келдіңіз бе? Жағдайымды көріп тұрсыз ғой. Юқ, Айнаржан апа, мен бөлектер үшін рахметімді білдіріге келдім. Кешірім өтінем, ұстаз. Басқа еш нәрсем жоқ. Күйеуім темір жолда стрелочник болып қызмет жасаған, былтыр қайтыс болды. Соны жерлеу үшін қарызға ақша алған едім. Оның үстіне Сәлима оқимын деп қоймайды. Алығыз, Сәлимаға оқырға керек, ол ұтқыр қыдықай. Жоқ, нағылғаныңыз бұл садақа ғой. Жоқ болмайды. Айнаржан апа, менің атайым да мұлла. Бала сақтан итілейім. Әгер де оға садақа келтірхелер, ол бар ұшыны фақирлікті ешесерге таратты. Етімдерге әм яңғыздарға. Алла шулай кішілер аша ярдам ебәрі, амулла оның ярдамсығы бұлырға тейіш. Шапқатлы күрәтірге рұқсат етік. Эй, шайық, уян тимен. Күҙіңді уянмаһаң уям тимен. Күшігіп тауық кеүек күп мұңайма. Шүкір ит һаулығыңа, уйлан тимен. Қурҡма, эт өрһәлә, йырың йырла. Эттәрҙән ҡурҡа торған ҡуян тимен. Уйланып, дәфтәреңә йырҙар яҙ ҙа, шуларҙы уҡып йыуан тимен. Йырҙарың арҡаһында китеп ҡалыр, бер ваҡыт күңелеңдәге сыбан тимен. Бөгөн дә надан булып ҡалһаң да ҡуй, Хоҙайға киҫелмәһен тубаң тимен. Һиңә лә яҡты заман килеп етер, әгәр дә ярлыҡаһа Хоҙаң тимен. Түбәңдән Хоҙай ҡушһа күтәрелер, ҡаплаған йондоҙоңдо томан тимен. Әссәләму ғаләйкүм.
Уағалейкумассалам. Бына Шура журналының яңа номерін алдық. Шайхзаданың шиғырдарын оқып қуанабыз. Вақыт газетаһында ла мандалина дөнья күргән бүген. Шулаймы? Шайхзада ул бик талантлы. Ул башка шагырдарға һич тә оҡшамаған. Сатира һәм юмор өлкәһендә уға етерлек кеше юк һәм... Тамам йәмәғәт ваҡыт. Килсә моңлансы өҙө бер, мин дә тыңлап моңланайым. Һин минең йәнсерҙәшем, йән моңдашың, мандалин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил ғаламин. Рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нахуду ва ияка настағин. Идина сиратал мустақим. Сиратал ладина анғамта ғалайхим. Ғайрил мағдуби ғалайхим. Валаддалин. Амин. Хөрмәтле шәкерттәр. Без бүген Галия мәдрәсәһен тамамлаусылар менән хушлашабыз. Рәсәй мәдрәсәләре араһында Галия дөньяви белем бирү буенча төбәктәрнең беренче булып тора. Галия биргән гыйлем һеҙҙең киләсәк тормошығыҙҙа зур ярҙам булыр. Мәжит әфәнде, рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Бөгөн ысынлап та ҙур ваҡиға. Һеҙ ғилем Мәккәһе Ғәлиәне тамамлап, уйҙалы тормошҡа аяҡ баҫағыҙ. Беҙҙең мәҙрәсә үҙенең 10 йыллығын билдәләй. Беҙ үҙебеҙҙең юбилейҙы ҙур уңыштар менән ҡаршылайбыҙ. Бына йәш шағир Бабичтың ғына матбуғатта тиҫтәләгән шиғырҙары донъя күреп өлгөрҙө. Шайхзада, бәлки беҙгә үҙеңдең шиғырыңды уҡып ишеттерерһең? Әлмисақтан һин шағирһың тип, Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Күпме мәлғүндәр морғын төртһә лә күңелең ҡаҡшамаҫ, сөнки күңелеңдең тәрәндәргә оҙанған тамыры бар. Һис тә уфтанма. Күңелһеҙ булды тип ғүмерең башы, алда ғүмереңдең мөзәйән, аллы-гөллө ахыры бар. Қайда күрһәт? Бында би, әйттем дә инде. Әйҙә тиҙерәк. Бөгөн бында ҡаланың бөтә йәштәре йыйыласаҡ. Уйындар була. Сис нимә эшләп тораһың? Аҙаҡтан матурлыҡ кисәһе. О, ҡарале. Ғабдулла Кәрим. Әтегенә кем ул? Ғилләш Казанский. Сәйфи! О, һеҙ бындамы? Бында. Әйҙәгеҙ мин һеҙҙе ҡыҙҙар менән таныштырам. Таныш булығыҙ. Йәмилә, Сабирьян. Хәйерназ. Сөмбөл, Ҡасим. унда уйын бара. Бабич та килгән. Ул фант уйынында отолған да, һәм уға хәҙер һәр бер ҡыҙға шиғыр уйлап сығары кәрәк. Әйҙәгеҙ шунда барайыҡ. Әйҙә. Ялтырак. Зәйнәп туташ ҡара сәсен майлап тора. Был кеүек сәскә тотоп хайрап тора. Ярты ай күк маңлайының тирәһендә сәс бөртөктәр тулҡынланып вайнап тора. Hello. Һылыу бикә, һылыу туташ ҡыҙ солтаны. Ауыҙың зәмзәм, иренең кәүсәр, тешең гәүһәр. Шиғырҙарын алды һөйләй тешең башлаһа тигеҙ матур, ерҙә я? һөт вулканы. Мәжит әфәнде, без спектакльде башламай торабыҙ. Официант ролен уйнаған артист килмәне. Ни эшләргә белмәйбеҙ. Ғабдулла әфәнде ярһай. Беҙҙең Шәйхзада исемле шәкертебеҙ бар. Бәлки, ул ярҙам итер. Ана ҡыҙҙар эргәһендә тора. Бабич мәдрәсәлә театр ойоштороп, Туташтар, оҫта артист икәнен спектакльгә билеттар күрһәткәйне. бар. Кем безнең? Ҡайҙа мине алып бараһығыҙ? Нинди спектакль? Әссәләмәғәләйкүм. Ғабдулла! Пьеса? Костюм? Һаумыһығыҙ! Пудра! Кем бу? Мәжит әфәнде тәҡдиме буйынса яңы актерҙы?
Минең маңлай киң да тар да түгел уртаса. Бездә халык маңлая тардан холкыл атары булаты, быга караганда минең холкым уртаса тиргә ярай. Телем зур ялпак, һөйләргә йөрмәй торган тел, исәрләнеп кеше көлдергә лә кулнан килә торган тел. Минең тел гаять тупас ва нәзакәтсез ине. Уңга табын шымарга, төтелергә йөренде. Хәйлә, мәкер, тәдбирде аз-азлап белә башланы. Сәстәрем хоры, үстенеһә бумала кеүек тузып тордан башка эше юк. Колактарым икәү, һау сәламәт, кайбер казак калкан колак мулла ти. Аузым бәләкәй авыз түгел. Бабич! Мен хиле сәхнә артында эзләп йөрим. Тирәк! Күтәр ятладыңмы? Әй, Джекс. Официант! Сакырдыгызмы? Ашарға беріп ташлашы. Ашарга? Хәзер. Хәзер барыһын да булдырабыз. Бана. Хуҗа биргә кушмады. Хуҗа биргә кушмады. Hanımlar hem efendiler, Antrak Tehlanızı'da motorluk konkursunda ilk çok talon jelen kişi, minten bugünkü konsertini alıp barışı Gıylaş Kazanski'den mahsus bulag olaşa hürmetli dostlar. Ağay, men senin şiirlerini yadlanım, bizden baksa turunda. Söyleyeyim mi? İlgili kızlar yürüyüp ötüp bizden baksa aşağı. Baksamız ötende kızlar. Bizim kulep sesi. Kız şundan yok ayaklarını ya. Kerem baksalar. Sıkmayın, şunday adam. Ablanam da ses verin. Ağayım, әсәйем һәм был шигырьләрне 10 яшеңдә язганһың ки. Мен хатта төндәрен укыдым. Һәм ай миңа укыл ауқы тине, мин һиңа яктыртырмын тине. Ә һин яңгыр яудыра алаһыңмы? Сакыр әле. Яу яңгыр, яу яңгыр. Безгә килеп ау яңгыр. Һин безне ризыкландыр, ризыгыбыз ит. Улым, атайың сәй сәргә сакыра. Барыл әле кесе. Атай, Тройский эшкә барам, нисә карайың? Тагыла Кармакка, Оренбурга мәхүт мәрҗәне эшкә сакыра. Әле Өфөгә генә кире барырга ла куярга микән? Шәйхзада улым, кайтырга ла өлгермәнең, тагы ла Өфө дип аузасаһың. Илдар бик тыныс түгел бит әле, улым. Янымдан һис кенә лә ебәрмәс инем дә бит. Искән елде туктатып буламын, әй. Үҙең беләһеңдер. Минән Фатиха. Аллаһу акбар. Аллаһ, бисмилlah. Кайтып мен әйтәм, айһала яхшы эшләнең әле, улым. Һиңә шуны әйтмәксемен. Дин әһелдәренә бик каты бәреләһең. Сөншәләй хакында ана нимәләр һөйләп ташлаганһың, үҙеңә дошмандар яһың. Атай, мин дин әһелләренә каршы түгелмен. Мин Алла исеме менән кешеләрне алдаусыларга каршымын. Ярай. Әйдә. Әсәйең көтер. Әйдә. Бурандарды буранлатып туган балам бит. Тур сәгатең хаккыз, атайың киндигә бийне йөрде. Килеп ингәстә, бала буранлап туа.
Өмірілі бұранлы болмағай деп көңіліме шым қалды. Кіндігіңді қырыққас, ұлым күлдәк менен толды. Туымын хақла. Егет қырын ойынгез бүді өйтіп өртір деймін. Ұлым, бұны ал. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Фәрештәләр юлдаш булган. Барыгыла яхшы буласы, кесей. Бала сакта күп ерләр. Емилә, әйдә минең менән редакциягә. Тормыш газетаһына. Онда нишләйһең? Закир Кадирга йомышым бар. Һаумагыз, рөхсәт итегез. Мин һеҙҙең газетаға яңғы шиғырымды алып килдем. Рәхим итегез. Узығыз. Алдан уҡ әйтеп ҡуям. Шиғырымдың ике үҙенсәлеге бар. Берсенән ул яңы идея йүнәлешенән яҙылған. Икенсенән ул саф башҡорт телендә. Тыңлайым. Йөргән саҡта башҡорт туғайҙарын йәнем әлләғәдә елкенә. Ишеткәндә моңлы ҡурайҙарын йөрәгемә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менһәм, ҡырҙа йөрһәм, балҡый йәннәт нуры Гөлистан. Меҫкен башҡорт ауылын килеп күрһәм, аңҡый хәсрәт, үлем, Гүрстан. Гүрстанда ғәмле ауылдарда ҡыбырлаша йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп, илап аға һаҡмар, яйыҡтар янып, көйө бағырым. Мин бу шиғырыгны үзен әйткән сәйер яҡларын алып ташласаң, бастырам. Былай юҡ. Кер. Рәхмәт. Син юҡны сөйләп йөрөмә. Демократия милләт алар. Мусульман кануннары өсөн ят, шит әйберләр. Әгәр дә һеҙ үҙегеҙҙе хаҡ мосолман тип һанаһығыҙ икән, тәү сиратта халыҡ турһында уйларға тейешегеҙ. Бар да Ходай ҡөҙрәтендә. Килер бер көн, Рәсәйҙә һәр милләт үҙ телендә һөйләшер, үҙ телендә ижад итер. Шул көндәр килеренә мин ышанам. Мин инде сәхнәгә сыҡҡан, шунда шиғырым булса бар. Шайхзада сәләм. Һаумы хәйернас. Хәлдәрең нисек? Хәлдәремдә хәле юҡ, эш эҙләйем. Редакцияларға барып ҡарарға ине һиңә. Барып ҡараным инде. Шунан? Шунан. Йоҡлата был Өфө. Күндерә был Өфө. Эре генә әҙәмдәрҙе ваҡландырып, ваҡлыҡҡа күндерә был Өфө. Башланған күп, эшләнгән эш юҡ. Сәскәләр шыбыр-шыбыр, сириктәр шыңғыр-шаңғыр, стакандар сылтыр-сылтыр, ауыҙҙар болдор-болдор, телдәр лывыр-лывыр. Өфө имеш. Ғалияһы бар, Ғосманияһы бар имеш. Шул мәдрәсәләр, мәктәптәр генә әҙерәк яҡтырта инде Өфөнө. Әгәр ҙә улар булмаһа, бөтөнләй ҡарайып, ҡараңғыланып бөтөр ине. Өфө. Ваҡытты, ғүмерҙе, фарсатты, зәминде тик бушҡа кисерәләр. Быныһы кем тағын? Мин һиңә әйттемме? Сит кешене керетеп йөрөмә тип әйттемме? Әйттегеҙ. Шунан?
Мәгзүм апай, бұл менің достым Бабич. Уақытлы сайшап тұруға фатир еділейіні. Бик яқшы егет ол, индірейік сәлі. Түлерлік рәті бар ма хуң? Бар. Менде түлі алдан өдің біләхің? Унаһын ғына біләмін де Мәгзүм апай. Бына тәуге күндер үшін. Менде тәртип қаты. Кәрәсинді көп яндырмаска, қысқырып һөйләшмәскә. Мин иртә ятам, 9-дан һуңга қалып кайтһаң, өйгә индермәем. Баксага инеп йөрүе булма. Минең онда һәр бер алмам исәпле. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Бар. Анау караватта йоклап йөрерһең. Хәтәр әбекәй. Хәтәрдің аряғы. Һин бында нисек яшәйеңдер, ей? Яшәйм инде, башыма төшкәс. Ярай, сыдарбыз. Иртәсәк мәдрәсәгә баргайым. Каравыл сер Шакир абзый Агыйделгә бүрәнәләр алып килгәннәр ти. Иртәгә шунда барып, бүрәнә каравылларга урынлашып карайым әле. Дәфтәремне генә алһам, шул еткән. Дәфтәрең нимәгә ал? Эй, халудар, һу нисек? Һук түгелме? Кемгә һалау? Кемгә юк? Әдиңә. Һалау сактар үтте инде ул, туганым. Эй, кайда булды ул көн ки? Бездә шәп торудар бар ине. Ырдын артында яланда иттерүдәр бар ине, әйттерә торгас, кыйнаудар, тиш төшүдәр бар ине. Өйгә кайткас, аркаларды ышкышудар бар ине. Ай, гомердәр, үтте китте. Кайда китте ул заман? Эй, егет, иштәһеңме? Әйдә тагын бер нимә һөйләле. Тукта инде, тукта. Карале, һин бит бик укымышлы егет булып сыктың. Хәзерәк самалайым. Карале! Зинһар, әле генә һөйләгән һүҙҙәреңде яҙып бир әле. Фронтка. Иремә ебәргем килә. Аңланык хәлеңде. Килде тауышың таң менән. Килде тауышың, тыңланык кыйланык бөттән менән. Бына әдер. Китмәгән, Аллаһка шөкер. Бына хат мулланың хаты. Гарәпсә яза торгайны, был юла икенсе төрле язган. Һөйөкле хатының Фәрзәнәкәй. Был хатты мин окоптан ядам. Бында эштәр куркыныс. Ер һыу буялды ҡан менән. Ни булды икән телдәремә, һау бул дип әйтә алманым. Ни булды икән телдәремә, һау бул дип әйтә алманым. Кайда йөрөйһең ул?
Мәгъзүмә апай. Мин һеҙҙе 9-дан һуңға ҡалып ҡайтһағыҙ индермәйем тинемме? Миңә фатирға инергә теләүселәр бик күп ул. Мәгъзүмә апай, без һуңғы тапҡыр. Башҡаса улай итмәҫбеҙ. Итмәҫбеҙ. Мин һеҙҙең итмәҫегеҙҙе бик яҡшы беләм. Һуңғы тапҡыр иҫкәртәм, егеттәр. Эшкә урынлаштыңмы? Юк, оноттым. Нәҡ бына башымда арбалар йөрөй. Шаулашып тулҡынлы дарьялар йөрөй. Ауырая тән һәр минутта ауырая. Ныҡ баҫа албаҫтылы епшек һауа. Шул һауанан кәүҙәгә шаулап яуа, тындыра һәм йоҡлата торған дауа. Йоҡлағандай булды тән иҙрәп тынып. Ҡалды тик күҙҙәр йомолмай яҡтырып шул сағында. Йоҡланы был кәүҙә тип, я Хоҙай, китәм кәсепкә ауға тип. Бер ярыҡтан сыҡты бер ҡандала. Юл йыраҡ икән ҡәһәр тип ҡарғана. Шунда уйлай, булһа булһын юл йыраҡ, нишләйем һуң, ҡалһа ҡалһын ил илап. Бер барып етәм, бер айлыҡ ҡан алам тип асыҡҡан ҡандалам һалды ҡәҙәм. Әй киләлер ашығып, һөртөнөп, ҡан эсәм бит йотлоғоп. Ашыға торғас хәл бөтә, туҡтап тора. Хәл йыйып рәхәт аяҡ бөкләп тора. Ул күрә, күҙҙәр минең ныҡ ялтырай, харап эш күрһә тип дер ҡалтырай. Баҡсаға етермәгеҙ минең һәр бер алмам кәмде. Уян ниңә ҡысҡыраһың тейҙәр бит һиңә. Уян, эй! Шәйхзада, уян, һаташаһың бит! Кисер Аллам, минең түҙемлегем бөттө. Хәҙер үк сығып китегеҙ дә баҡтыҡтары. Күҙемә күренмәгеҙ. Бына һинең ҡандала. Ҡайҙа күрҙең һин уны? Бөтә ерҙә ҡандала. Мин поэма яҙҙым. Таң ата. Йә, нимә эшләйбеҙ? Уфала хәҙер балыҡтан уха. Ит юҡ, май юҡ, һөт юҡ, аш юҡ. Ярмауын юҡ, икмәк юҡ. Ҡатын-ҡыҙҙар күп, иркәктәр юҡ. Ҡыҙҙарҙың да үлгәнескә билдәре юҡ. Һайраусы былбылдар юҡ. Шулай шул, дуҫҡай, хуш, Троиц гимназияһында урын бар тиҙәр, бәлки һин дә уйларһың. Юҡ инде, Шәйхзада. Минең бит бында һөйләшкән бер урыным бар. Мәғзүмә әбейкәгә сәләм әйт. Ярай, әйтермен. Берәҙҙән күрешербеҙ. Хуш! Әйҙә, кер, Сәрүәр, үт. Таныш бул, Шәйхзада. Мин һиңә һөйләгәнем бит әле. Ә был минең ике туған һеңлем Сәрүәр. Шәйхзада, Бабич, һаумыһығыҙ. Ә мин һеҙҙе бөтөнләй икенсерәк күҙ алдыма килтергәйнем, ағайымдың һөйләүҙәре буйынса. Нисегерәк? Мин һеҙҙе олпатыраҡ, матурыраҡ тип күҙ алдыма килтергәйнем. Сәрүәр! Ә мин ҡарпыш ҡолаҡлы, ҙур ауыҙлы, һонтор бер әҙәм булып сыҡтым. Шулайыраҡ. Сәрүәр, кешегә шулай тип әйтәләрме инде? Шәйхзада ул шағир. Дөрөҫ. Шағирға матур булмаһа ла ярай. Беҙ Ғәлиәлә бергә уҡыныҡ. Ул бында, Троицкиҙа гимназияла уҡытасаҡ. Һәм Аҡмулла журналының редакцияһында эшләйәсәк. Шағир кешене ул баҫма эштә эшләргә тейештер инде. Беҙҙә йәшәһә була. Урын күп. Шағир Шәйхзада. Ә ул миңә арнап шиғыр сығара аламы? Сәрү. Һандуғасҡа һис тип. Бик матур.
Ярай, шиғырығып ташқа батылып сығу менән, бұл шиғыр миңа арналды тип мақтанырмын. Безнең Сәрвәр үзе бик бәләкәс кенә булһа ла, бик кыйыу. Кәрәкмәгәндә. Шәйхзада мөғәллим, һаумыһығыҙ. Май байрамы менән һаумыһығыҙ. Бөтәшселәрҙең хеҙмәттәшлек көнө бит бөгөн. Мөғәллимә һәм юғары сынып уҡыусылары сәскәләре һап гөлләмә эшләп ҡуйҙылар. Илдәгеҙ байрамға, тышта демонстрация, илдәгеҙ. Инде уны мәңгегә Иблис тиҙәр. Ғазазил тип өндәшергә ҡушмайҙар. Билгеле, ожмаҡта торҙо ул элек. Бар мәләктәргә иман булған булып, ни кәрәк булһа уға шул бар ине. Унда вилдандар уға таяр ине, нишләйһең? Ҡәлбеңдә аҡ эҙ булмағас, кәкре бармаҡ башта уҡ төҙ булмағас, мәғлүмәт тәүфиҡ менән берләшмәгәс, һис буларҙың етмәне ул ҡәҙеренә, етмәһә арт бирҙе Тәңре әмеренә. Шул рәүеш, Тәңрегә мәғрурланып баш бөкмәгәс тине Алла. Ник миңә буйһонмайһың? Был ҡәҙәр дәүләтте ник һанһынмайһың? Иблис әйтте, дәүләтеңде һанһынам, әммә шуныһы буйһонорға кәмһенәм. Сөнки мин ҙур, сөнки мин нур, мин ғалим, үҙ-үҙемә кескенә бер Алла мин. Шунда Тәңре ғәзбе илә, әй эт тине, кит һиңә ләғнәт, күгемдән кит тине. Шәйхзада әфәнде, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Әйе. Ишетәм. Ишетәм. Ғәфү ит, уйҙарға бирһәм, күреү йәки ишетеү һәләтен бөтөнләй юғалтам. Мин һеҙгә килгән хаттарҙы килтергәйнем. Почтальон һеҙ өйҙә булмағас, беҙгә ҡалдырып китте. Петроградтағы кеүек революция беҙҙә лә башланһа, беҙ нишләрбеҙ икән? Уҡыуҙар туҡталыр микән? Уҡыу юлы тамамланыуға бара. Артабан күҙ күрер. Һеҙгә ҡыҙҙар яҙамы? Юҡ. Ырымбурға, ҡармаҡ журналына эшкә саҡыралар. Ә быны Ғазиз Әлмөхәмәтовтан ул әлегә Өфөлә концерттар ҡуя. Мин шунда булырға тейешмен. Һеҙ китәһегеҙ. Ә кире ҡасан киләһегеҙ? Мин килермен. Мотлаҡ килермен. Әйҙә. Сәләм. Ғәзиз менән Шәйхзада концерттарҙы бергә ҡуймаһалар,
шундайдыр уңышка эргешмектер. Құтлайым. Әйдер истарын қалып барым, Табаланам, поездға үлгіруге керек. Шерзада, одақлама, извозчик күтә. Әйдегі дистәлікке фотоға түшейік. Шәп фікір, бір вақыттар, егеттер, ехәт кенә, жүріп бір генә минут. Хайрлы күн. Добрый день. О, господа. Не господа, ты сроду не бывали. Хорошо, конечно, пусть будет Эфенделе. Тут. Так. Зинхар. Егеттер, ехәт кенә, шоғымыз лохымлайбыт. Мустафин. Мұнды. Приготовились? Шехзада, тидірек. Ағайдар. Қайда жүрейін, ол? Шехзада. Емиле? Бұдаттарға келгенің үшін рахмет. Мәскәүгә ме? Тәуді Мәскәүге бар бірінші концерт берәбі дә, шунан Орынбурға. Һин яҙ миңә. Юк. Һин көтмә, мин яҙмайым. Мин кейәүгә сығым. Шехзада, әйдә, мен. Құтылайым. Ваҡыт. Ник һыҙлайһың күңелем? Ник юғысын ағылайһың минең аңымды? Көйҙөрөп һинестән һис ваҡытһыҙ сығараһың ахыры йәнемде. Һине бәйләп тотҡанлыҡ бығауҙы бик тиҙ генә өҙә алмаҫһың. Аяҡ аҫтың тулы тәрән соҡор, бик тиҙ йүгереп китә алмаҫһың төкөр донъяһына. Бул түҙемле, ағыулама юҡҡа тамырыңды. Ысын ирекле алғы көн өсөн көрәшеп үткәр ҡыҫҡа ғүмереңде. Мөмкинме? Бабич? Бабич! Килеп еткән, Шөпшә, һағыҙаҡ! Мин бит һине ниндәй генә псевдоним аҫтында ятһаң да, һәр саҡтан аясаҡмын. Чинекәй! Тухват Чинекәй. Уҫал башҡорт! Ниң алданырға иҫкәртмәнең? Беҙ һине ҡаршы алыр инек, шулай бит? Таныш... Таныш булайыҡ, Сәхи. Сәхи рәхмәти. Сәй. Һин килеп яҡшы иттең әле. Юғиһә, беҙҙең редактор Махмуд Баржани ташла шул уҡты сылығымды ти. Ана, ҡармағалда беҙгә балыҡ тоторға килде. Мин әйтәм, көлкө өлкәһендә иң танылған кеше ул беҙҙә Бабич. Килһәң кил, килмәһәң кил. Килһәң дә кил, килмәһәң дә кил тип үтенеп яҙғас. Килдем бына. Чинекәй һинән һорайым, һорайым, аптырайым. Инде һеҙҙең Ырымбурҙы ҡайерҙән ҡаптырайым. Ырымбурҙа кемдәр бар, ниндәй шайтан ендәр бар. Ярып дарыу һалыр өсөн ниндәй яман сирҙәр бар. Бында һимеҙ байҙар бар, тәреләр һәм айҙар бар. Ҡойроҡтарын күтәреп, ырғып сапҡан тайҙар бар. Бик күп йыуан ҡорһаҡтар, оятһыҙҙар ҡурсаҡтар. Алдаҡсылар иҫәпһеҙ, һибеп йөрөй борсаҡтар. Борсаҡтарын алырбыҙ, исемдәрен яҙырбыҙ. Ҡайҙа ҡыҙыҡ күмелгән, һәммәһен дә ҡаҙырбыҙ. Булһа ҡалмаҫ береһе, ҡаптырыбыҙ ҡармаҡҡа. Өфө ҡазан таң ҡалһын, беҙ ҡаптырған балыҡҡа. О, табышҡанһығыҙ икән! Бына хәҙер ҡурҡығыҙ, буржуйҙар! Ана беҙҙең ғорурлығыбыҙ карауан һарай. Элек-электән бында Бохаранан, Хыуанан, Афганистандан килгән карауандар туҡтай торған булған. Губернатор Перовский приказы буйынса башҡорттар аҡсаһына төҙөлгән карауан һарай.
рәхмәт. Шырқада! Кил! Айда үҙеңде театрыма таныштырам. Шырҡат театрымынан. Айда! Мин атайымдың әмере буйынса килдем. Һеҙ минең кәләшем. Күңелегеҙ теләп түгелмени? Рәхим итеп үтегеҙ. Юк, миледи. Минең һүҙем күп түгел. Мин һеҙҙе... Танышма. Валюла! Бабич! Муртазин Иманский. Ширкат театры етәксеһе. Беҙ һинең менән танышҡайныҡ. Өфөлә, Веденеев паркында. Үткән йыл. Ҡазандан ҡайтып барғанда беҙ спектакль уйнағайныҡ. Барып төшһәк, артисттар һинең Өфө сәхнәһенән тигән мәҡәләңде бергәләшеп уҡығандар да илап ултыралар. Әйҙәгеҙ, башҡорт әҙәбиәте кисә үткәрәбеҙ. Йыр, моң, милли көйҙән торған кисә. Тик бына әлегә минең труппам әҙер түгел. Ләкин мин үҙем дә сәхнәнән берәй нимә уҡый алам. Тағы ла Ғәзиз Әлмөхәмәтовты саҡырабыҙ. Шулай Ҡырымбурҙың башҡорт йәштәренән йыйылма хор төҙөргә мөмкин. Ана ҡайҙаһы? Беҙ бында ҙур концерт ойоштормаҡсыбыҙ, әйҙә. Шәп, бик шәп. Теләйегеҙме? Мин администратор була алам. Эҙләү. Һәм ҡапма ҡаршы бәйеүҙе үҙ итеп алам. Бәйеүселәр менән һөйләшәм. Килеште. Һин Буранбайҙы йәки Сибайҙы йырлағанда минең илағым килә. Моңдарың йөрәккә үтә лә, йәнемде теле үтә. Башҡорт халыҡ йырҙары музыкаль спектакльдәр өсөн бынамын тигән егет. Бына мин, мәҫәлән, опера яҙһам, операның төп музыкаль мотивтарын башҡорт халыҡ йырҙарынан алыр инем. Нишләп яҙһам? Хәҙер үк яҙ. Утлақ яҙ. Юҡ. Бының өсөн яҡшы музыкаль грамота кәрәк. Консерватория тамамларға. Шулай да күҙ алдына килтерәһегеҙме? Башҡортостанда опера театры. Мөмкин. Булыуы бик мөмкин. Беҙҙең халҡыбыҙҙың бының өсөн нигеҙе бар. Ул ҡобайырҙар, риүәйәттәр, оҙон көй. Халыҡ йырҙарының тарихы бына һиңә әҙер либретта. Ә мин драма театры төҙөр инем. Саф башҡорт телендәге театр. Башҡорттың милли йөҙөн күрһәткән театр. Һәм беләһеңме, Шәйзада, мин һинең Ғазазилыңды сәхнәгә ҡуйыр инем. Һәм мин уны нисек ҡуйыр икәнен беләм. Ул күп планлы, күп фигуралы, гротеск формаһында булырға тейеш. Нисек сәхнәне емереп, майҙанға сығарыпмы? Эйе, дөрөҫ. Мин әле күптән килеп төшкән заман, әйләнәм күрдем әдәмдәр һарғанын. Мин уларҙы хәйлә менән алданым. Инсан улын алдалауан хат еңел, сөнки ул бер ҡатлы һәм йомшаҡ күңел. Һүҙ менән иретеп уларҙы, үҙемде изгеләрҙән күрһәтеп, орлоғом һиптем уларҙың ҡәлбенә ҡаршы килһен өсөн Раббы әмеренә. Шул көйө ҡафтау башын дер һелкетеп, торҙолар һөйнөслө каруанды көтөп.
Uzaq үтмәй ел давылдар туздырып, иблис алдан скрипка һыздырып, тоқта ез тимердәр қаққылап, бірі алға, бірі артқа сапқылап. Қайһы йырлап, қайһы һылғырған килеш, қайһы ырғып, қайһы ер йыртқан килеш. Баралар, ерді бірді. Поэмаң шәп, құтлайым. Рахман Зәки әфәнде. Распутиндила, большевиктардыла бик офта хүрәтләгәнһең. Иманский ролин шәп башқара. Шулай, килешәм. Куан аңлап, эй ватан, біз аңланық хәліңді. Хині халып қул басқа, біз жүкленік хәміңді. Әр шағылы үстіне, міндірір біз даныңды. Біз фидаи хинің үсін. Башқұртыстан яшәһін, Сүмбілістан яшәһін. Шунда туып, шунда үткен, арысландар яшәһен. Сахи, нимә кәй? Ошбу көндән алып, біз қылдан яғып... Шәп! Бәхет қызы, матур yüzün асып, үне табан күліп бұрылды. Қаумағыр. Қайырлы күн. Яршып, күпмі шатланғанда... Ғабділхай Иркабаев. Ағыра ол, ишітмей. Шехзада таныш бол. Өді біздің яқшы егіт. Наборщик үшін бик яқшы білі. Яйыра егіттер. Менге мензелі яқтарды yollandырға керек. Агитатор болып. Бабиш менге өді. Шиғырдар язды. Хау болығыз. Демек баса білі. Мәдрәсәлі оқығанда наборщик болып, ақса ішлей тұрғайным. Нендей мәдрәсәні тамыланың? Рәсулия! Ойдың қай аяқтаның? Арғаяш жолысынан. Арғаяш? Хәді арғаяшта бүті әлі шылай. Бақырамы! Hürmetli efendiler, Başkurt Merkez Şuraһының бүгінгі йылышы илдә килеп туган катмарлы хәлдәр менән бәйле. Һезгә мәгълүм буенча март айында вакытлы хөкүмәт тарафынан учредительный собрание игълан ителгәне. Бөтен Рәсәй халкы ошо йыйынга зур өмет баглана. Без дә милли мөхтәрәт мәсьәләһе хәл ителер дип өмет иткән идек, әмма өметтәр акланманы. Вакытлы хөкүмәт хайлаудар үткәрергә ашыкманы. Ә инде 25 октябрьдә Керенский хөкүмәте кулатылып, власть башына большевиктар менеп утырды. Улар Мәскәү, Казан, Хамар, Өфе калаларын үз кулларына төшерәләр дә, урындагы халык уларны танымый. Киресенчә, һәр береһе үз алы идарага күсте. Шуңа күрә, бүген кем хуҗа, кемгә буйһынырга икәнлеген аңлавы авыр. Бындай буталсак осырда бердән-бер котылу сараһы, халык үз мәнфәгатен үзе кайгыртырга, үз yerен үзе хакларга тиеш. Мөмкинме? Рәхим итегез, Зәки әфәнде. Без мәсьәләгә интекләбрәк караһак, Башкортостандың 2 өлешкә бүленүен күрәбез. Уның Өфөгә караган өлеше большевиктарның кул астында, Оренбур башкортлары большевиктарны бөтенләй кабул итмәгән казактар белән сиктәш яшәй. Ошо аркылы Башкортостан бер гаепһез 2 яктың хугыш мәйданына әйләнүе ихтимал. Һәм уны фронт һыдыгы бүлеп үтү куркынысы лаянай. Димәк, безнең халыктың бер өлеше икенчесенә каршы хугышырга тиеш була. Юк. Буның булуы мөмкин түгел. Чөнки без большевиктарда, меньшевиктарда түгел. Без башкорттар. Без бул бәхәскә кысылырга тиеш түгелбез. Безнең бурыс шәхси һәм мөлкәти хәвефһезлегебезне һаклау. 2 миллионга якын булган башкорт халкы төрле оятһыз авантюраларда уенсык түгел. Киресенчә, борындан килгән ата-бабаларының ер һыуларына үзе хуҗа булып,
сәяси һәм мәдәни яктан ирекле, үзенең рухи яктан кыйммәтле нәмәләрен үзе хаклай алырлык. Башкортстанның яшәешенә куркыныч тудырган элементтарды Башкортстанга күсерүләрен туктата алырлык үз аппаратын булдырган, көчле ил булырга тиеш. Минең тәкъдим булай. Тупраклы мөхтәриятте гамәлгә куярга дигән ният менән Башкорт мәркәз шураһы гаскәр төзергә тиеш. Рәсәйнең иске өлеше буйлап һибелгән башкорт солдаттарын Башкортстанга кайтарырга кирәк. Башкорт халкына үз язмышын үз кулына алыр мәл йетте. Мөхтәрәм милләттәшләр, кисә Башкорт мәркәз шураһы илдәге хәл вакыйгаларны күзаллап, башкорт халкы үз язмышын үз кулына алырга тиеш дигән карарга килде. Без, Башкорт мәркәз шураһы, Башкортстанды бүгендән башлап Рәсәй Җөмһүриятенең тупраклы мөхтәрияте дип игълан итәбез. Яңгырап, шаулап сыққан шатлық ерін, фәрештәләр һөйнеп тыңлаһын, шатландырдың тәңрем һибеп нурын, Башкортстан халык дөньяһын. Ябраил мәләк елпеп аппак канат, усып йөрөһен Башкортстанда. Хәбәр бирһен диеп, булдың азат, сыктың ямле, гөлле бустанга. Азат булды газиз каруан һарай, азат булды барлык йөрдәрең. Шатлан, уйна, фикер ярһып, күпме шатланһаң да урынлы. Үләм, ташам, тормайым ашам күккә, үкенмәйем инде үлһәм дә, үкенмәйем инде туган йортка, күкдин карап, көлеп торһам да. Хөрмәтле җәмәгать, гайрәтле ил агалары, иманлы егетләр, ике азна дәвамында эшләгән курултай түбәндәге мәсьәләләрне куйды. Автономиялы Башкортстандың сиктерен раслау, Башкортстандагы эске идара, ер, иктисад һәм финанс эшләре, авыл хуҗалыгы һәм шулай ук милли гаскәр төзү мәсьәләләре. Ошолардан сыгып карарлар кабул ителде. Бүген иң мөһим мәсьәлә Башкорт мәркәз шураһының Башкортстан автономияһын игълан итү турысындагы фарманын раслау. Мөхтәрәм делегаттар, мәсьәләне тавышка куябыз. Рәхмәт. Башкортстан мөхтәрияте бер тавыштан расланды. Яян түбәндәге карарны кабул итте. Кем дә кем риза, мандаттарыгызны күтәреп тавыш бирегез. Шулай итеп, Башкортстан карамагында бер югары мәдрәсә, бер зур музей булдырырга. Башкортстан хөкүмәтенә кадрдар әзерләү мәсьәләһен хәл итү өчен югары уку йортларында 20 стипендия булдырырга. Шуларның 10-ын Рәсәй күләмендә, калган 10-ын сит илдә файдаланырга. Милли фонд төзү. Бүгенге 20 декабрь көне Башкортстандың милли мөхтәрияте көне дип игълан ителгән. Аппак алтын йырдарымды йырламайым данлык өчен. Йырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмештәй йырдарымды йырламайым алтын өчен. Йырлайым тик саф көмештәй, саф йөрәк халкым өчен. Яш сагым, алтын сагым, ялкын сагым булһын фида. Халкым алдында минең биргән таза антым өчен. Һинең менән дускай, хәзер элеккесә гәп хатып, егетләрсә хыялланып ултырулар бетте инде. Һиниме, каралда нинди өметтәр уянды. Башкортстан тупраклы мөхтәрият дип игълан ителде. Башкорт халкының азатлыгы гамәлгә аша. Һин шагыйрь дускай, һинең менән хистәр идара итә.
Шағир Салават та заман талап еткәс қолына қылысын алған. Ярай, Бұрсылма. Башқұрт халқы заманда 22 полк болып Парижға сапары еткән. Ярай, хуш. Мин һинең хистәреңде ихтирам итәм. Ләкин мин һинең өсөн Бұрсылам, дускай. Ассаламу алейкум. Бүгінгі ашық отырыш Уфа губерниясының татар башқұрт мұсылманнары вакилләре катнашлыгында үтә. Һәм без утырышта катнашкан абруйлы кешеләр белән артабан үзебез башкарачак эшләр турында сөйләшергә тиешбез. Хәерле булсын инде. Эш башындагы кешеләргә Алла армас гайрәт бирсен инде. Шулай гына була күрһен. О, Шайхзада әфәнде үзе килде. Бик мәслихәт. Һез мине булай ихлас каршы алуыгызга мин әлбәттә бик шатмын. Басылды бит. Һезнең эй агайыны мөмин мусульман тиюдәрегез күз буяу гына. Ярлы халыктың теләкләрен аяк астында тапау гына ул. Әгәр дә безнең милли мәдәни мөхтәрәтне Шайхзада әфәнде ярлылар теләгән аяк астына салып тапый дип уйлый икән, безнең бик беләсебез килә. Ялган башкорт хөкүмәте нинди эшләр белән мәшгуль? Чынлап та. Башкорт хөкүмәтенең көнитмеше безгә бик кызык. Большевиктар пролетариат диктатураны игълан иткәндә, һез Урал Изел буенда берләшергә маташканда, Башқұрт халқы құрылтай еді. Башқұртыстан тупраклы мұхтаретін булдырды. Ил түзүнү. Әфәнде! Дөресрәге илдә барган вакыйгаларны файдаланып, Зәки Валидин гаскәр туплап, ашыгыч рәвештә Шәрик капкасында ханлыгын булдырды. Ханлык оештыру бай бетсәнең генә акылында яшәй. Безнең максат ярлы, эшче халык яшәр өчен бар шарттарды тудыру. Син нәрсә сөйлисең, җигет? Башкортлар үз мәнфәгатен генә кайгыртау. Шулай бит, җәмәгать? Килешмәйм. Киләсәктә башкорт халкы гына түгел, башка милләттәр дә тигез хокуклы ил булып яшәйсәк. Стой! Я секретарь Башкирского шуро. Где наше правительство? Где? В тюрьме. Оренбургский Как в тюрьме? вестник. Мальчик, стой! Оренбургский. Шайхзада! Сәлам. Ишеткәнеңдер бит. Ишеттем. Бабич, мин кайда? На каком основании вы арестовали башкирское правительство? Поэт Бабич. Их арестовал Оренбургский мусульманский губревком. Они изначально были против нашей автономии. Я требую немедленно их освободить. Да ты что? Сам к ним захотел? Шунан, автономиягыз менән уйнап туйдыгызмы? Мөстәбәр Николай заманында күрмәгәндә бына хәзер килеп күрдек, әйбет. Ягъни теләгәнендә һөйләргә, язарга мөмкин булган хөррият дәврендә, хөррияттың кып-кызыл вакытында килеп күрдек. Һине һуң нимә өсөн? Нимә өсөн икәнен үзем дә белмәйм. Әллә бала сакта малайдар белән батудан борса курлаганды. Белеп калдылар микән? Әллә иртәнсәк бер үт өстендә 25 лаган бөрсәнне үлтергәйнем. Шуны енәяткә һананылар микән? Шайхзада, кагыз менән каләмең бармы? Яз. Башкорт халкы, бел. Большевиктар, Рәсәйдән яберләнгән милләттәре, мусулмандар, автономияны үзегез теләгәнсә алыгыз. Бергә берләшеп, ярлы ябаганы яклайык дип, матур вәгъдәләр биреп, алдык декреттар менән сыгыш яһап, шул изелгән милләттәрне, шул мусулмандарды нисек кенә мыскылламаны һәм түбәнһетмәне. Безне башкорт хөкүмәтен төрле кәмһетүләргә дусар итеп, кулга алып ултыртып куйдылар.
һәм без төҙөгән учреждениеларҙы ҡыуып тараттылар. Без илебеҙҙәге алтынды һәм металл сәнәғәтен үҙ ҡулыбыҙға алырға иткәйнек. Бездең ҡулға килеп ингән 8 бот саф алтынды һәм 17 бот көмөштө Баймаҡта бездән тартып алдылар. Ваҡиғаларҙың нисек тамамланыры билдәһеҙ. Большевиктарҙың төп принцибы — кеше ҡулы менән кеше туҡмау. Шуға ла беҙҙең хәл көнләп түгел, сәғәтләп үҙгәреүе ихтимал. Күп зубаныйҙар иҫәпһеҙ ҡанлы арба тарталар. Арбалар уттан вә гөрзөйҙән яһалған тәртәләр. Күр ана, астар ашайҙар, гүр ҡаҙып, серегән мәйет, киҫкән йән, сирҡанат тән һәм сымырлай арҡалар. Күр ана, инсан башынан тау өйөлгән, баш тауы, ерҙә ҡан, ҡандан томан, күктә эленгән ҡанлы ҡулда ҡан тамып торған ҡот осҡос балта бар. Алғы көндән ҡурҡыныс. Ҙур фәжиғә аңғарталар. Зәки әфәнде. Был көндө лә күрергә яҙған икән. Һаумы, Илдархан ағай. Ай буй. Сәғит ағай. Ҡарусыбыҙ. Устай. Тимәк, йәшәйбеҙ икән, көрәшәсәкбеҙ. Әдүтов ҡайҙа? Улар большевиктарҙы турайҙар. Һеҙгә бында ҡалыу хәүефле. Ҡаланан тиҙерәк сығып китергә кәрәк. Үлемгә әҙерләнеп бөткәйнек бит. Хәтерләһегеҙме, былтыр учредитель собраниела мин агитатор булдымы? Агитация яперны 3 мәртәбә үлтерәделәр. Өсөндә лә Бабич һинең шиғырҙарың мине үлемдән ҡотҡарҙы. Список номер 9. Бына улар. Чиникей. Ошбу яҡтан. Ҡармаҡта ғына ҡалһаң яҡшыраҡ булыр ине. Шәйхзада. Әлмисаҡтан һин шағирһың тип, Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Был минең иң ҙур байлығым. Бер һандыҡ шығырлап торған шиғырҙарым. Был донъя менән һинән ертәрәк хушлашырға тура килһә, был шиғырҙы баҫтырыу хәстәрен һин күрерһең. Ни эшләп тораһың унда? Кил бында ти. Ағайдар! Ағайдар, манда кемгә мөрәжәғәт итергә була? Миңә? Кем булаһың? Арыслан. Ҡайһы яҡтан? Аҙнай волосынан. Мин Әхмәт янағың булам. Ни йомош? Мине үҙегеҙҙең отрядығыҙға алығыҙ. Беҙҙең отрядҡа. Ҡарале һин. Һиңә ҡорал тоторға иртәрәк түгелме ул, 16 тулдымы? 17 тулды. 17 тулған берәүгә. Мин улардан үс алырға тейешмен. Кемдән? Ҡыҙылдарҙан. Ҡыҙылдар бандаһы беҙҙең ярты ауылды һуйып һалды. Атай менән күрше Махмут ағайҙы аҫып киттеләр. Алығыҙ зинһар. Мин яҡшы һуғышырмын. Рөхсәт итегеҙ ҡалған йәшниктәрҙе алып сығырға. Ошо һәм ошоно егеттәр. Типография өсөн былай тиҙ генә яға һалырбыҙ дип уйламағайным. Ғабдулха, яңы шиғыр. Ғәскәр маршы. Был һанға һинең яңы шиғырыңды һәм 1-2 полк егеттәренең батырлығы хаҡында мәҡәлә биребеҙ. Екатеринбург халҡының башҡорт полкына бүләк иткән байраҡ тураһында тағы ла айырым мәҡәлә яҙырбыҙ. Шулай. Урығыт! Беренсе башҡорт кавалерия полкы командиры ротмистер Әмир Ҡарамышев, хөрмәтле ғәләнәптәре, башҡорт хәрби шураһы рәйесе,
Бірінші башқұрт кавалерия полкы сафта. Афарин. Hayırlı сағатта солдаттар. Hau bul efendim! Hau bul efendim! Батыр егіттер. Ир уламандары. Біздің полктар яңы гына оештырылуға қарамастан, һез үзегезде атманыгыз. Куркау белмәс, кыйыу башкорт милли гаскәре дип таныттыгыз. Беренче башкорт полкы чехтар менән бергә большевиктарды кыйратты. Икенче башкорт пехота полкы Екатеринбургта большевиктарды тармар итте. Екатеринбург калаһы халкы һезгә рәхмәтен белдерә. Һез Башкортстан мөхтәриятенең һәм демократик Рәсәйнең ныклы терәге. Кыйыу башкорт солдаттарына дан! Шайықзада? Инергә мөмкинме? Әйдә ин. Күпме һыуҙар аҡты? Күпме йылдар аҡты. Һинең Силәүлә икәнлегеңде белгәс тә адресын табып бына күршегә килдем. Әйдә, ултыр. Мин хәҙер хужабикәнән самауыр алып киләм.
Мин сотты. Әллә нинди кылдай-булдай булган сык төштәр күрдем. Бер вакытта ук Мәдинәлә, бер вакытта ук Галиялә, бер вакытта ук Хакимиялә булдым имеш. Ә бит яңгына без бер мәдрәсәнең шәкертләре инек. Бунан 3 ел элек. Әйтлеңме? Һин Сабырян, Салах, бунау Хәйрнас. Хәйрнас. Бер фатирда тора инегез. Мин тәүге тапкыр һезгә килгәйнем. Һин шунда миңа тәүге тапкыр үзеңнең шигырьләреңне укып ишеттергәйнең. Айга үрләп, нурда уйнап, күкрәгемдә нурланым. Бит гафу ай тинем мин. Нурдарыңды урланым. Кем уйлаган ул сакта? Тормыш безне шулай итеп, төрле яктарга ташлар тип. Кемнең мандалинаһы? Кайсы Габбасов тыкыйны? Үзе кайда? Төрмәлә ултыра. Чыктар уны кулга алды. Бында силә белә. Килеп кирдем Силәбегә, Силәбене уталган, тәртиптер ситтер түктер барыбер дөнья буталган. Силәбе. Сәйфинән хәбәрдар бармы? Бар. Һез бергәме? Юк. Ул хәзер башкасарак ышаныстырмын яши. Һәр кемдең үз ышанысы. Ышанысыз яшәп булмай. Унһыз ярамай. Һин дә мин дә ошо ердә туган, ошо ерде һөйгән әдәмдәр. Әмма ышаныстарыбыз төрле. Төрле генә түгел, капма каршы. Революция тулкындарына мин кешегә каршы корал күтәрүсен кушылмагайным. Минең дә ошо көрәш майданында халыкка әйтер һүзем бар дип кушылгайным. Китергә вакыт. Шәйхзада, мин Шарипов һәм Бакиев улуттарына гаскәр тупларга командировка барам. Һин касан Тройскига китә? Тройскига касан юлга сыгырга? Бүген, хәзер. Мин штабтан киләм, был хакта беләңдер дип уйлаган. Һин кайда йөрнең? Касим Гырфановта. Касим Гырфановта? Ул бит. Ул хәзер фронттан теге һыдыгында. Әмма мин уга дошманым атып бармыным. Мин уга элекке дусым атып бардым. Бүген без Галия мәдрәсә өйрәткән изге принциптарга хыянат иткән кебек. Һәм мин кызганысы шул, мәдрәсәлә бергә укыган шәкертләр береһе икенчесенә каршы корал күтәрә. Нисек кенә булмаган. Ул безгә дус түгел. Дус булмау дошман дигәндә аңлатмай. Дөньялар шул тиклем буталды. Кайһы кәмәгә ултырһаң да кеше ишкәгә ишкән кебек, Касим да хәзер шул хәлдә йөри. Буның өчен без уны гаепләргә тиеш түгел. Габдулхай. Бер вакыт без бергә йөреп китеп барган арба әйләнүдән туктаһа, без дә шул арба астында калачакбыз. Юк, һин нимә уйлыйң, а? Тугандар, башкорт тугандар, һезне уятты рәвештә алданылар. Һез ышанып йөргән Вәлиди советтардан Себергә каскан ак генералдарга хатылып, үзе башкорт ханы булып алды. Һез атаман дуды власть өчен большевикларга каршы корал күтәрәһегез. Нимә һөйләйң ул? Һөйләп йөрмә безгә. Атаман Дутов. Что имеешь против нашего атамана? Күзеңде ас егет, бул каһарман, зәһәр сәсеп ажгыр каһәрлән,
Күр, илеңде ялмап һәр ягынан дөрләп янып килә яһәннәм. Яһәннәмдән кайнап, ташып, күпереп, калкып тора уттан болыттар. Сабый бала төсле ярһып, үкереп, ердә елай мескин өметтәр. Мәңге һүнмәс ахры был яһәннәм, һаман яныр, һаман кыздырыр. Газиз илең һинең әй каһарман, һаман авыр көндәр уздырыр. Хис кайгырма, шатлан әүвәлгесә, бәхет еңер әле иншалла. Яһәннәмдәр аша узмайынса, ожмах табырбыз дип ышанма. Күбәләк дип кистерә алмайым, һандугастай тавышы бар. Һандугас дип әйтә алмайым, күбәләктәй рәвеше бар. Килем тип угада әйттем бит, буда. Һине һәйни ил каяктан ташланы. Һин орама, мин әйтмәйм. Шәйхзада, һаумы Һаумы, балакайым, Хәлил. калайын суп киткәнһең. Хәзер сәй әзерләйем. Калала казактар. Эске катта Дутовтың музыканттар командаһы тора. Сәбирәннән хәбәр алганыгыз бармы? Һин белмәйһеңме ни? Уны бит Ақтар атып үлтерде. Ел тулып килә инде. Янекәйе ожмахта гына булһын. Миңа вокзалга кузгалырга вакыт. Һин үҙгәргәнһең. Бынан 2 ел элек мине хайран иткән Сәрвәр да үҙгәргән. Әлеге Сәрвәргә шағир Шәйхзада шиғыр яҙыр инеме? Китергә вакыт. Үҙеңде һаҡла. Куркам мин. Куркам. Ходай янына барһам, нимә дип әйтермен? Нишләп корал тотып, угышып йөрөйһең тиһә, ни тиермен? Корал тотып балаларды, әсәйҙәрҙе һаҡлау гонаһ түгел ул. Хоҙай быны белә. Һин бит кеше ерен баҫып алам тип түгел, үҙ ереңде һаҡланың. Ирекле ерҙең тупрак астында ятҡым килә минең. Ә дошмандың аяҡ астында түгел. Ирек килер. Иректе яуларбыҙ.
Колчак объявил себя верховным правителем России. Издал приказ о распуске башкирского правительства. Колчак бізді хатты теген. Милли гаскерде таратырга деген фарман бу. Қайдан келіп сықты бұл Колчак деген, Айдан келіп сыққалы. Башқұртты яқылайым тип сықпағандар енді ол. Колчактың баштаны башқұрт ғаскерлерін біздің командованиятынан алып, түрлі фронттарға таратуы зор хайлага құрылған болған. Тәуде, ғаскарды юғитіп, Адақтан автономияны тартып алырға инауыз. Шулайында тупрақпен өқтеле тип көкпен күріш-күрішті. Қазір ғаскарды тарқатымы. Артабанима бұлыр енді. Артабанима бұл. Колчак кушты типкіна құрал ташла болмaz. Ак генералдар келәлі кете. Бізге бұнда яшайы. Халық болып яшайы бар. Әйді, башқаларға ла хүлей бір. Яху Аллам, һинән һорап ярдам ярһып йөрөйем үлем авыдында. Үлһәм, шәһид булһам ҡанлы кәүҙәм балҡып йөҙһөн ожма хауызында. Ая Гафур, ая Рахман Рахим, рәхмәтеңдән ситкә ҡайырма. Ҡурҡытмаһын мине шайтан рәжим. Ныҡ имандан мәңге айырма. Раббым, һиңә һағына Башҡортостан, ишет мазлум башҡорт аһтарын, ҡан болото китһен инде өҫтән. Алсы рәхмәтеңде, Ғаффарым. Намыҫ өсөн Тәңрем йәндән кисәм. Килтер вәғәҙә, ҡөҙрәт ҡулың бир. Башҡортостан иҫән ҡала тиһәң, бер йәнемә миллион үлем бир. Мине башҡорт дивизияны мөәзин итеп күсереүгә һорайым. Мөәзинлек вазифаһы минең өсөн иң мәслихәт вазифалар. Бөтә ерҙә әҙәм һөйәктәре. Тамуҡ ҡәберлеге ҡайҙалыр? Абайлап баҫ, зинһар. Үлгәндәрҙең тәндәре ул, ерҙең ҡабығы. Был бит бөйөк шағир Аль-Маари. Әхмәт Зәки әфәнде, беҙ бәлки үҙебеҙҙең хыялдарыбыҙҙы ысынбарлыҡҡа һанап, халҡыбыҙҙы алдайбыҙҙыр. Бына нимә бурсый. Бына ниндәй һорауға мин яуап таба алмайым. Һинең һорауыңа яуапты мин дә белмәйем, Шәйхзада. Тик беҙ ике ут араһынан автономияны һаҡлап сығырға бурыслыбыҙ. Шуға күрә, тәүлек эсендә башҡорт ғәскәрен ҡыҙылдар яғына сығарырға тейешбеҙ. Тәүлек эсендә ҡыҙылдар яғына күсеү башҡорт халҡы өсөн оло һәләкәткә әүерелмәҫме? Башҡаса сарабыҙ юҡ. Советтар власы яғына сығарыуҙың нисек башҡарылыуы һәммәбеҙҙең яҙмышында хәл иткес роль уйнаясаҡ. Быны халыҡҡа һин генә еткерә алаһың. Позвольте представить башкирскую делегацию. Председатель башкирского правительства Мстислав Кулаев, адъютант командующего башкирскими войсками Габдрашид Бигбабов, член башкирского центрального совета Мулаян Халиков. Председатель революционного комитета Невицкий Борис Николаевич. Заместитель председателя Уфимского комитета большевиков товарищ Седенков. Представитель Реввоенсовета 5-й армии товарищ Смирнов. Представитель Народного комиссариата по делам национальностей Мирсаид Султангалеев. Секретарь, солдат 4-го башкирского стрелкового полка Георгий Карангачев. Вы русский?
Да, я русский, но я вырос в башкирской деревне и знаю оба языка. Товарищи, мы подготовили соглашение, где указаны наши требования. Первое. Признать башкирскую автономию. Второе. Предоставить устройство внутреннего управления Башкирии самим башкирам. И дать охрану внутреннего порядка башкирским отрядам. Третье. Оказать помощь в формировании регулярного башкирского войска в количестве одного корпуса до 60 тысяч человек, которые в случае соглашения будут выступать против Колчака. Башқұрт халқы, еңе бір худ айтам. Туған ил, бүйіклі халқым, ғайретлі ил ағалары, иманлы егіттер. Башқұрт халқы бүгін тарихи вақиғаның шахиты. Саяси ихтияжды күзаллап, ил язмышын хәстерләп, біз советтар власы яғына сығабыз. Яулаштарым, батыр ғәскәрім, ил алдында Құр'ан үбіп бирген антыма, мин хуңғы хулышымаса тоғры қаласақмын. Ышан бұға. Қыдылдар яғына күсеу, башқұртты хәләкәттен құтқарудың бірден бір юлы. Кисәге дұшманына бүгін барып баш қалу. Мәсхәрә. Башқұрт халқы, еңе бір худ айтам. Менің айтқан худы тыңлаһаң, Мәсхәрә. Зәки һеҙҙе һатҡан тигән һүҙгә ышанмаҫһың, алйот булмаһаң. Дутов яҡлы булдыҡ шуның өсөн. Дутов беҙгә ҡорал биргәнгә, кәрәк кейем, аҙыҡ аҡса тағы биреп торам тигәнгә. Бына хәҙер донъя алмашынды. Беҙ ҡушылдыҡ яҡты хөрлөк яҡҡа. Дутов ҡайтты ҡара нәҫеленә. Уйлап ҡара, башҡорт. Аҡылың менән ҡайһы тараф һиңә хәйерле? Анау түрі яман Дутовтармы? Әллә большевиктар хәйерле? Әммә уландар, біз бұны теләйбезме, юҡмы? Біз бұны эшләргә тейешбеҙ. Большевиктар әйтә, был донъяла ярлы халыҡ хөкөмө йөрөһөн тип. Ярлы эшселәрҙең хас дошманы, буржуйҙарҙың тамыры ҡороһон тип. Большевиктар әйтә, ярлы халыҡ рәхәт йәшәһен тип. Ирек тыуып был донъяға, тигеҙ, яҡты көндәр яһын тип. Мәңге бирмәҫ башҡорт һәм бирҙермәҫ. Иле өсөн янған һағышы, үлһә үлер ғәзиз ере өсөн. Әммә тере ҡалыр намыҫы. Ни өсөн беҙ ҡыҙылдарға күсәбеҙ? Туҡта, тороп тор, ҡайҙа китең? Тороп тор! Хоҙай һине һаҡлаһын. Шәйхзада, телеграмма. Егерменсе мартта Башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Кремлдә Үҙәк Советы власы вәкилдәре менән осрашып,
ике яклы килешүгә ирештеләр. Милләттәштәр, без ниһаять күптән көткән хәбәр алдык. 20 мартта Башкорт хөкүмәте вәкилләре Мулаян Халиков, Габдрашид Бикбабов һәм Сислав Кулаевтар Кремльдә Үзәк Совет власы вәкилләре белән очрашып, ике яклы килешүгә ирештеләр. Иптәш Ленин тарафынан кул куелган бу документта автономиялы Башкортстан РСФСР составындагы тәүге Совет Республикаһы дип таныла. 23 мартта «Известия» газеты бұл килешүне бастырып, бөтен Рәсәй халкына еткерде. Без автономиябызды алдык, милләттәштәр. Автономия нимә була ул? Шуны аңлатып китәңсе булсам. Автономия бер һүз менән генә әйткәндә, ул азатлык дигәнне аңлата, милләттәштәр. Без хәзер Рәсәй составындагы тулы хокуклы республика, үз еренә хуҗа булган, үз урмандарына хуҗа булган, үз телен һаклап калуга хукугы булган Башкортстан. На выход. Зәңгәр күк тажым, сыбар ер тәхетем, үҙем азат йән ак ҡояш бәхетем, йондоҙҙар һәм ай серсе дуҫтарым, һандуғас турғай, йырсы ҡоштарым, сыҡһам сәхрәгә гөлдәр, үләндәр тәғзим итәләр биреп сәләмдәр, йән сәсәктәрем, гөл ҡанаттарым, оса янымда күбәләктәрем, латиф ел саба тип мәрхәбә, һөйөп иркәләп йөҙөмдән үбә. Мен һәм тауға, их, осайыммы һуң, бөтә уфыҡты ҡосайыммы һуң. Гөлдәр йылмайған, ҡырҙар нурланған, бөтә ер күге нурға сырмалған. Шашам, ашҡынам, шатланам сикһеҙ. Азат мин, азат, бәхетем, уфаҡ.